Tere, proua president, head õpilased, õpetajad, koolijuhid, teised haridustöötajad ja lapsevanemad. 16. märtsil algas Eesti koolide jaoks sisuliselt uus periood, mis tuli ootamatult ja mis vajas kiiret kohanemist nii õpetajatel, koolidel, õpilastel kui ka lapsevanematel. Täna oleme virtuaalsel teel kogunenud siia kultuurikatlasse, et võtta kokku need viimased 10 päeva distantsõppes. Tänast veebiseminari korraldavad Hariduse infotehnoloogia sihtasutus ja Vabariigi presidendi kantselei ning veebiseminari mõte on anda innustust ja ideid distantsõppega edasi liikumiseks eelkõige õpetajatele ja koolijuhtidele, aga ka lapsi koduõppes toetavatele lapsevanematele. Tänane veebiseminar koosneb kahest sessioonist. Esimesel sessioonil arutleme selle üle, kuidas olla toeks tublidele Eesti õpetajatele ja õpilastele ja annan ülevaate, kuidas Eesti haridus- ja õppesüsteem praegu jookseb. Teine sessioon, selle eesmärk on jagada erinevaid kogemusi ja praktikaid ning anda juhiseid edasi tegutsemiseks õpetajatele ja koolijuhtidele. Teie kõik, kes te osalete, saate ka esitada küsimusi. Me ootame teie küsimusi sli.do keskkonnas. Siseneda saab parooliga koduoppe. Meil on hea meel alustada tänast üritust Vabariigi presidendi Kersti Kaljulaidi pöördumisega. Pöördumisele järgneb presidendi vestlusring, kus osalevad Triin Lumi, lapsevanem, Marika Anissimov, Viljandi Gymnasiumi matemaatikaõpetaja ja haridustehnoloog, Joosep Michels, Lihula Gymnasiumi õpilane ja Ingrid Maadvere, HITSA ja Gustav Adolfi Gymnasiumi haridustehnoloog ja inglise keele õpetaja. Tere kõigile! Annan siit sõnajärje üle Kadriorgu, president Kersti Kaljulaid, palun. Tere kõik see pere, kallid lapsed, õpetajad ja lapsevanemad, et kõigepealt me oleme nüüd mõnda aega seda tööd kodus teinud ja ilmselt oleme enamasti selles olukorras vähemasti kahes rollis, kes on õpetajana ja lapsevanemana, kes on lapsevanemana koos oma pereliikmetega. Et see on olnud tohutu kiire kohanemise aeg. Me oleme ju pikka aega rääkinud, et meil võiks olla rohkem e-õppe võimalusi ja paljud õpetajad, ma tean ka meie tänastest panelistidest mõned, et ongi neid e-võimalusi rohkem kasutanud kui teised ja teil on kindlasti olnud nüüd lahingus kergem kui teistel, kuna teil on õppus selja taga. Ja ma arvan, et see tänane üritus võikski olla see koht, kus me räägime oma kogemusest, innustame üksteist, vahetame muljeid ja tegelikult ka lihtsalt oleme üksteisele toeks, sest et ega see kerge kellelegi ei ole. Ma tahaksin väga tänada ka neid inimesi, kes algatasid üleskutse arvuti igale koolilapsele. Huvilisi on olnud, ma saan aru, 700, umbes 500 arvutit on ka leitud, et järelikult on meil siin veel natukene maad minna, et meie lastele ei oleks enam digivahenditest puudus. Ja mis veelgi tähtsam, kuna me ei tea, kui kauaks me sellisesse olukorda jääme, määramatust on siin hästi palju, me ei tea isegi seda, mis saab tasemetöödest, eksamitest, paljudel meil on kodus muide minul ka lõpuklassi õpilasi, kes ei tea, kuidas nad sinna järgmisse kooliastmesse võiksid saada, siis on meil vaja olla kontaktis lihtsalt selleks, et üksteist julgustada, et me ei väsiks. Sest ma arvan, et kõik me oleme juba tunnud ka seda, et viies läbi viiendat või kuuendat või seitsmendat koosolekut mõnel päeval läbi arvuti, ajades taga osavõtjaid, nähes vaeva selle nimel, et kõik tuleksid kohale. Et see ei ole alati lihtne ja kui me nüüd mõtleme, et õpetajatel on vaja korraga kätte terve klass, saada kontakt terve klassiga, siis on see üks väga, väga keeruline ülesanne ja ma tean, et me kõik kipume sellest natukene väsima. Võib-olla on aus üksteisele tunnistada, et on ka keerulisi hetki, et kindlasti on, minul küll on olnud sellel nädalal keerulisi hetki, ma arvan, et ka teil kõigil on olnud. Aga ma pikalt ei räägiks, ma arvan, et on väga tore, kui me nüüd läheme edasi oma vestusringiga, sest monoloogid oma enda arvuti taga on kohe eriti igavad, et suures saalis auditoriumile rääkides, isegi kui ei järgne pidevalt vahelehüüdeid ja aplause, on ikka kuidagi elava. Et parem läheme nüüd oma seminari juurde. Et võib-olla me kõigepealt teeks sellise aangu, et annaks sõna Joosepile, kes on see meie hulgast, kes õpib e-vahendusel. Ja ma tahaks teada, et kuidas see Joosep jaoks, kes on ka 9. klassi poiss, tundub,
tundub täna ja kuidas te üksteisele ka oma sõpradega veel lisaks sellele, et te olete oma õpetajate ja kooliga kontaktis, kuidas te oma sõpradega üksteist toetate sellel raskel ajal, et tahaksid sa rääkida meile, Joosep? Tegelikult on sõpradega päris suur kontakt, kuna ikkagist internet ja kõik on üleval veel hetkeseisuga ja kui on abi vaja, siis ei pea alati õpetaja poole selleks, et saada neilt abi. Ehk siis saab ka sõprade poole pöörduda ja nii on, saab ka koos õppida tegelikkuses. Mis see raske on? Kas see tehniliste vahenditega toime tulemine on keeruline? Ja no me kõik teame, et ega siis vanemate käest ei saa seda abi, et vanemad teavad vähem kui teie nendest tehnilistest vahenditest. Või ikkagi see õppetöö ja see sisu pool, mis see keeruline on? No tegelikult ma arvan, et seal on natukene mõlemat, et vahepeal on olnud niimoodi, et on olnud näiteks e-kool on olnud maas või on olnud interneti õpiku keskkond maas, aga ma arvan, et kõige suurem on võib-olla tõesti see vastutus, et sa pead ise hakkama õppima iseseisvalt teemase, mida sa ei ole veel õpetajatega läbi rääkinud. Muidugi tunnis oleks lihtsam küsida küsimusi, lisaküsimusi, aga no, vähemalt on õpikud suht hästi valmistatud. No nii, võib-olla küsiksime siis nüüd järgmiseks lapsevanema käest, et kuidas tulla toime, kui kodus on palju õppijaid ja ka ise tahaks veel oma töö ära teha, et Triin, et sinul on kolm last koolis, ma saan aru, et kuidas te olete toime tulnud, kuidas te olete oma vahel jaganud seadmeid ja kuidas te olete kehtestanud selle korra, et keegi kedagi ei segaks, et kõik saaksid oma tööd ja asjad tehtud, ole hea, räägi meile natuke. Tere kõigile. Selles mõttes ütlen enda pidi, et me oleme õnnelikud, me oleme kõik elus ja terved, pere on koos ja samas me pean tõdema, et ma ei kuulu nende vanemate hulka, kes ütleb, et ma selle rähklemisega olen 10 päeva jooksul toime tulnud. Meil on üsna palju neid asju, mis on tegemata, üsna palju väljakutsed, mis ootavad lahendamist. Ja uut mõtestamist. Nii et mul ei ole olemas siin ja praegu ühte lauset, mis annab lahenduse kõigile, kuidas asi toimib, aga me oleme teel. Ja kui me siin nüüd jutustame, siis kindlasti vahepeal ka jagan neid nii natuke edukogemusi kui ka ebaedukogemusi. Aga alustame siis mõnest edukogemusest, et äkki sa kohe räägid meile mõne toreda loo, kuidas hästi on välja tulnud. Selline lihtne lugu räägib ajaplaneerimisest. Sel samal õhtul, kui valitsus kuulutas välja eriolukorra, siis me ei jäänud ootama järgmist päeva, aga samal õhtul ütlesin tüdrukutele ja väikestele poistele ka, kes meie kodus veel kasvavad lisaks koolilastele. Et alates homsest elame me sõjaväekorras. Sõjaväekord on muidugi jutumärkides, aga meil on väga selge päevakava. Sellest päevakavast katsume kinni hoida nii siis, kui on koolipäevad, ja minu tööpäev ja ka siis, kui on nädalavahetus. Et me oleme eri olukorras, kuidas me siin toimetama hakkame, seda ma ei tea. Ja me meil on olnud päevakava, et hommikul hiljemalt kell 9 oleme söönud ja enesekorrastuse teinud. 10-12 on alati õppimise aeg ja kella 2-4 on jälle õppimise aeg. Et see on üks asi, mis väga selgelt on aidanud meil natuke ellu jääda, et meil on päeval hästi selge struktuur. Ja kui ma tüdrukutele ka ütlen, et kell on 11:30, siis nad juba teavad, et ahaa, pool tundi veel õppimiseks jäänud, et tasub pingutada. Et see struktuur ja päevakavast kinni hoidmine on kindlasti üks osa päevast, mille üle ma hästi õnnelik olen. No nii, aitäh Triin, et Marika, kuidas siis paistab teiselt poolt seda lukuauku õpetajale see aeg ja mis on võib-olla rõõmu teinud ja mida tahaks vanematele südamele panna? Tere kõigile. Eks meil kõigil ole praegu hästi palju tegemisi ja samamoodi nagu õpilastel on pikad päevad, on ka õpetajatel pikad päevad. Rõõmu teeb see, et õpilased võtavad õppimist hästi tõsiselt, et võib-olla isegi tehakse rohkem ja paremini ülesandeid mõnikord. Võib-olla lapsevanematele seda, et ärge üle muretsege,
õpetajad on ikkagi need, kes peaksid õpetama, et ärge muretsege sellepärast, et teie ei oska või te ei suuda neid aidata, et pöörduge julgelt õpetajate poole. Mis töövahendeid, Marika, teie kasutate oma õpilaste õpetamiseks? No, mina matemaatika õpetajana kasutan siis videotundi, kasutan graafikalauda selleks, et kohe siis onlineis neile selgitada mingeid võimalusi ja minu õpilased on õnneks juba harjunud natuke sellega, sest nad on sügises saadik pidanud nii-öelda uue teemaga kõigepealt oma videovahendusel, mille ma siis varem olen neile valmis teinud. Nii et mina ja minu õpilased oleme võib-olla natuke õnnelikumas olukorras, sest me oleme pisut harjutanud seda. Aga Marika, miks te nende videotega sügise elustasite? Kas te arvasite, et kevadeks läheb vaja? Ei, kahjuks ma selgelt nägi ei ole, aga mul oli selline plaan tegelikult juba päris ammu kasutada nii-öelda pööratud klassiruumi meetodid, ehk siis et õpilased oleksid tundi tulles tutvunud uuega, et oleks natuke lihtsam neid kohe haakida. See oli see eesmärk. Ja see on annud tulemust, ma saan aru. Matemaatika on muutunud lastele armsamaks. No, osadele kindlasti. Ma olen saanud tagasi sidet, et neile väga meeldib. Osadele on kindlasti raske ükskõik, mis moodi seda teha ja praegu kaugõppes, nii-öelda distantsõppes eriti raske, aga ma arvan, me kõik peame ja kindlasti õpetab õpilastele sellist võtust. No nii, Ingrid, võib-olla siis küsiksin sissejuhatuseks teie käest, et kuidas teile tundub, kui paljud õpilased saavad hakkama nii nagu ikka ja kui palju on neid, kes kippuvad nagu rongi pealt maha jääma natukene ja kas on ka neid, kellele tegelikult see õppeviis sobib vatet rohkemgi kui klassis koos käimine. Osad lapsed ju tegelikult vajavad rahu ja vaikust, et selleks, et keskenduda. No ega ma ei tea, kas seda rahu ja vaikust ise enesest on rohkem tulnud. Ja sellepärast, et mina olen väga üllatunud sellest, mida tehnoloogia tegelikult tänapäeval võimaldab. Et meid visati vette, me ei teadnud, mis vesi see on, kuidas seal ujuda, mis stiilid siin üldse töötavad ja nii edasi. Õpilased samamoodi. Ja ma näen praegu kõrvalt siis õpilasi alates esimesest kuni 12. klassini. Ja kui kasutada tehnoloogiat, siis me saame tegelikult tekitada väga mõnusalt selle tund keegi ei tunne ennast üksinda. Me saame teha virtuaalseid klassiruumes, me saame rääkida. Ma olen näinud ära oma õpilaste kõik kassid ja ma arvan pooled vanaisad. Nii et see toob nagu väga palju sellist rõõmu. Ja õpilaste puhul loomulikult õpilased on väga erinevad. Ja ka minul on niimoodi, et nagu Marikagi rääkis, et mulle meeldib väga see, kui inimesed ise õpivad ja ise vastutavad oma asjadest. Ja ma näen ka praegu, kuidas mõni tahab natukene nurgas nohistada, aga mõni tahaks kogu aeg olla minu kõrval ja ta saab iga hetk minugest küsida. Nii et tegelikult ma arvan, et me tuleme siit palju targemana välja. Ma loodan ka, et üks selle raske aja toredaid tulemusi saab olema see, et meie koolielu, nagu kõik meie muud tegevusvaldkonnad, päriselt enam selliseks ei muutu, nagu see tehnoloogias ujumise ajastu eelne ajastu meile oli. Et see oli see vettehüppe, nagu te ütlesite, aga me tegelikult ju valmistusime juba tükka aega ja noh, minu unistus on olnud, et meil oleks tegelikult kõikidel lastel, kes on Eesti lapsed, aga näiteks käivad koolis hoopis teistes riikides, elavad teistes riikides, et neil oleks ühel päeval võimalik läbida täielik Eesti koolikursus ja teha seda internetis ja ma loodan, et nüüd nende tehnikate, praktikate, nende e-kursuste abil, mis praegu sünnivad, saame me selle projekti pärast palju kiiremini kokku panna ja sellega edasi liikuda, nii et ma arvan, et seda tuleb ka võtta kui võimalust ja ma arvan, et sellisena on see raske olukord meile võib-olla ka ikkagi natuke toeks meie tulevikule, et selles mõttes tasub neid kogemusi seerida, mida me täna üritamegi teha, saan aru, see webinar ka edasi tegeleb erinevate võimalustega ja ma väga loodan, et ei lähe kaotsi see kogunenu, et see pärast korjub kuhugile ühte keskkonda, et ma tahtsingi küsida, et Marika, et teie töölauad ja videod, et kas te jagate neid teistega ka?
Ma praegu ei ole veel jaganud, aga no kui on soovi, siis kindlasti selles mõttes, et nad on mul küll sellised amatöörlikud veidi, aga no saab teha paremaks alati. See on see Eesti inimese tagasihoidlikus, et ega siis noh, pole ju päris nagu see, et ega me ei arvagi, et üks matemaatikatund peab välja nägema nagu suurepärane loodusfilm või mängufilm. Matemaatikatund on ikka matemaatikatund ja kui me sealt saame selle info kätte, siis ma arvan, me oleme kõik väga õnnelikud. Et Joosep, ütle mulle sellist asja, et kui nüüd tulebki õppida kuni eksamiteni välja niimoodi kodus, kas on oht, et tekib selline tunne, et äkki sellepärast, et ma ei ole olnud klassiruumis, meie selle aastane lend üheksandike ei ole niimoodi valmis nendeks eksamiteks või selleks üleminekuks gümnaasiumisse, kui on olnud teised aastakäigud? Või olete te kindlad ja enesekindlad koos sõpradega, et te saate hakkama ja et haridus tegelikult saab täpselt sama hea, mis see paar kuud ei õpet siis ära ei ole? Me sõpradega oleme küll arutanud päris palju seda ja üldiselt on ikka tulnud see pilt, et kui sa tunnis saad küsida õpetajalt üle, et kas sa oled midagi õigesti teinud või siis on näiteks tehtud tundides sees on tehtud proovieksameid, siis praegu see on natuke udune ja et me ei tea, kuidas see kõik laheneda võib. Aga ma ei usu, et me väga palju jääksime maha siis teistest lendudest nii-öelda. Mina loodan ka, minul on ka kodus üheksandik ja ma väga loodan, et nende tulevik selgub pigem rutem kui hiljem ja vahepeal püüame toeks olla kõik oma lastele. Et Triin, sa lubasid rääkida ka meile mõnedest keerulisematest olukordadest, et võibolla sa räägiksid ja võibolla me proovime siis koos natukene mõelda lahenduste peale, et sõna on sulle. Võibolla minu kõige suurem keerukus seisnebki selles, et ma olen kuulnud, et multitaskid pole võimalik, ajutasandil ikkagi ei ole võimalik, hoolimata sellest, et meie noored seda mõnikord harrastavad. Ma tunnen seda, et ma olen täna selles rollis, kus ma pean multitaskima, ma pean rööprähklema, sest mul on oma töökohustused, meil on koduga seotud kohustused ja lastekool on tulnud koju. Ja võibolla lastekool ühe kaup õpetades ei olegi nii keeruline. Meil on ka sellised päevem, kui end üks tüdrukutest on korraga kodus ja teda jõustada. Aga raskuskese on siis, kui on erinevas vanusastmes lapsed, kuidas neid jõustada samaaegselt. Kuidas õpetada neile eneseregulatsiooni, ajaplaneerimist, ülesannete võtmist, eesmärgistamist. Ja kui ma vaatan nagu tüdrukute vanuste järgi, siis teise klassi oma vajab kõige enam toetust. Sest meie koolis ei ole varasemalt ka väga seda digiõpet olnud. Tüdrukud on nuputelefonid, et selleks, et ta saab kätte oma koduülesanded ja oskab kasutada opikut ja muid asju, siis ta vajab jõustamist. Neljas ja kuues klass saavad juba ülesannete võtmise ja lahendamisega päris hästi ise hakkama, küsivad õpetaja tuge. Aga kus minu päev jälle saab otsa, on tegelikult nädalid, et nad lahendavad ülesanded, loevad läbi mingid tekstid, aga õppimine käib juba tegelikult mitte ülesande lahendamise järel, vaid õppimine toimub siis, kui nad hakkad seda asja mõtestama. Ja mõtestamine toimub refleksiooni kaudu, arutelu kaudu, jaguamise kaudu. Et see pool on natukene meie pere laste pool katmata ja see on see, mida ma pealt tunnen, et ma tahaks ise aidata neil teha, aga ei ole jaksu. Ei ole aega ja mõnikord ei ole ka oskusi, et seda teha. No aga küsime õpetajate käest, et kas me oleme lapsevanematena praegu perfektsionistid, kas me püüame võtta enda peale seda vastutust, mida meil tavaliselt ju ei ole, et selle õpitu ja loetu mõtestamine ja kinnistamine, et tavaliselt me loodame selles osas õpetajate peale, aga kuna meile tundub, et meie lapsed just kui nüüd ju ei näe oma õpetajat, et siis me peame seda ise tegema või peaksime me natuke vähem hoopis muretsema või kuidas tundub, et ma alustaksin Ingridist siis seda korda? No minu mõelest Marika ütles siin juba väga hästi, et õpetamise võib ikkagi vabalt õpetajatele jätta. Ja see, kuidas koolid nüüd oma lahendused leiavad, ma kujutan ette, et see paari nädalaga nüüd loksub paika. Ja koduroliks ei jää enam see, et nad peaksid hakkama midagi õpetama. Et me leiame need vahendid, need viisid ja samuti väga olen nõus Triinuga, kes ütles, et see mõtestamise osa on hästi oluline, sest
kuidas ma seda arutan ja teen. Ja me oleme oma koolis, vaadaku gümnaasiumis, hakanud katsetama sellised asju nagu õpirühmad. Et näiteks gümnaasiumi õpilased õpivad matemaatikat rühmades või algklassi õpilased kogunevad mingisugusesse veebituppa ja arutavad koos, et kuidas see lugu oli ja mida nad sealt õppisid, et tekitada nagu selliseid olukordi veel. Ja julgustan veel kõiki õpetajaid, kes nagu alles esimesi samme siin astuvad. Et tegelikult minu mõelest Eesti on väga tubli olnud ja need tugivõrgustikud, mis on loodud, need on nagu noh, täiesti, ma arvan, unikaalsed. Eesti Haridustehnoloogide Liit, kes on teinud Facebooki gruppi, kus vastuse saab küsimusele sekunditega. Või siis HITSA, kes praegu korraldab kõiki neid üritusi, et on vaja ainult kuulata ja olla avatud samuti haridustehnoloogid koolides. Nii et ma usun, et see nagu... See torm vaibub ära paari nädalaga ja siis me juba kõik lapsevanemad saavad natukene rahulikumad olla ja õpetajad kindlamad. See on hea uudis, et õpetamise võime endiselt õpetajatele jätta. Marika, kuidas teile tundub sama küsimus? Kas me peaks vanematena rohkem tegema või... Ma arvan, et vanemad peaksid lihtsalt nagu toetama oma last, et võib-olla kiitma, sest nad on ju kõik olnud väga tublid, aga see õpetamise pool tõesti võiks jääda õpetajale. Õpetavad ju samamoodi suhelda, teha videokõned, kas või telefoniga olla ühenduses. Ja õpilased on tegelikult väga nutikad, nad on leidnud endale suhtlemiseks võimalusi. Näiteks kas või õpilaste seas väga populaar Discord, kus nad siis käivad ja suhtlevad rühmiti, arutavad oma õppede asju. Nii et neid võimalusi on väga tähtis on see suhtlemise osa praegu just. Jah, ja samas võib-olla ei ole kõik vanemad seda tähelegi pannud, aga ma olen ise märganud juba varasematelgi aastatel, et noh, kui omal ajal anti rühmatöö teha mingil teemal referaat või tänapäeval siis PowerPoint tihti peale, siis istuti ja tehti seda kuidagi koos. Et minu mõelest käib see juba ammu niimoodi, et see PowerPoint võetakse üle netti, kõik saavad seda muuta ja võetakse mingi suhtluskanal ka lahti ja lapsed ei kogune enam ühte ruumi kellegi poole küll juba varasematel aegadel selleks, et mingi asi ära teha. Et ma olen küll sattunud peale, et kui olen läinud vaatama, millega teismeline tegeleb, et hirmus lärm kostab, siis selgub, et virtuaalselt on sõbrad kõik toas ja tehakse koduülesannet. Nii et lapsed on tegelikult ka meile võib-olla isegi märkamata tegelikult neid asju juba harjutanud ja ka selle võrra ju valmis. Või Joosep, kuidas sulle tundub või on ikka väga palju uut või kõik on uus, mida tuleb teha? No need meie koolis vähemalt on olnud päris pika aega juba selline keskkond nagu opik, millega me oleme suht hästi juba tutvunud ja ma arvan, et see ei ole väga palju nagu muutunud, sest me tundides oleme ka telefonitest võinud teha neid samu ülesandeid, mis muidu peaks võtma siis näiteks töövihiku või õpikuga kaasa. Aga kuidas... Kui nüüd lapsevanemana küsida, et meil on ka kehalise kasvatuse tunnid ja siis veel ka trennid, mis küll ei ole need kooliprogrammi osa, aga mida lapsevanemad siis ikka ka läbi püüavad aidata viia, et ühelt poolt, et kuidas julgustada vanemaid nagu selle tööga toime tulema ja teisalt, mida siis teha, et meie lapsed ikkagi saaksid ka sellest aru, et isegi kui nad kõik peavad minema õue ja jooksma noh, näiteks mõne distantsi, et siis nad ei teeks seda ikkagi kõik koos, et nad kokku rühma ei koguneks, mis võib ju juhtuda, sest elatakse lähestikku ja me teame, et see ei ole üldse hea, kui 10 last koos praegu metsajooksu teeb, mis oleks tavaliselt iga lapsevanema silmale kohutavalt ilus pilt, aga praegu me ei saa endale seda lubada. Kuidas nende olukordadega kohaneda? Et siin keegi küll ei ole kehalise kasvatuse õpetaja, aga kindlasti olete te koolis kolleegidega mõelnud selle peale, et kuidas seda teha? Ma ei tea, võib-olla Marika sina tahaks vastata. No eks sellega on praegu jah, karantiini ajal on natuke raske, et kuidas neid sinna õue lubada ja et nad kokku ei saaks, aga on ju ka väga palju selliseid võimalusi kodus, näiteks kas siis, ma ei tea, võimelda, tantsida, teha mingisuguseid jõuharjutusi, et sõltub muidugi sellest, milline kodu on, kui palju seal ruumi on, kui palju seal teisi inimesi on, aga ehk ikkagi leiab mingisuguse võimaluse, et teistega kokku ei saa ja natukene õues liikuda ka.
Ju see on Tallinna kesklinna probleem, et ka õue minnes peab valvama, et ei puutuks üksisega liiga tihedasti kokku. Et ma arvan, väiksemates kohtades on see risk üsna pisikene, aga muidugi vist ei saa üle rõhutamata jätta, et me peame tõesti oma lastelega kordama, et see on see vastutus, et me tõesti peame kinni nendest reeglitest, mis me oleme ühiskonnana endale kokku leppinud. Ja et võibolla saabki ühiskonna õpetus ka nagu sellise uue mõtestatuse, et kui tavaliselt toimivad meil need meie enda mõju ühiskonnale on selline pika vinnaga et ka, ja meil on raske teda üldse mõõta ja tajuda, siis noh, täna on see täiesti akuutne. Ja võibolla me lõpetuseks võikski natukene rääkida sellest ka, et kuidas te tunnete, kas kool ja õpilased ja kas toimub ka selline vastastikune toetamine selles olukorras, kus riik on pannud meile väga suure vastutuse. Meie kõik vastutame täna oma vanavanemate tervise eest, selle eest, et me ei koormaks üle oma haiglasüsteemi, et see viirus ei kasvaks meie hulgas nii kiiresti, et me ei saa temaga hakkama. Me iga üks täitsa vastutame, et kas on palju küsimusi, kas on palju muresid ja kas neid jagatakse ka kooliga? Et ma küsiksin siis võibolla alustuseks Joosepi käest seda ja siis õpetajate käest. Jaa, õpetajate ja õpilaste vahel on olnud sellist toetus. Näiteks ma isiklikult, kuna ma tunnen päris palju erinevaid keskkondi, siis internetis on minult tihti küsitud abi, et kuidas nad saaksid oma vahel niimoodi, et üks jagab ekraani ja siis teine saab seda ekraani vaadata, kuidas teine teeb näiteks sellise keskkondi, nii et ma arvan, et see koostöö on suhteliselt suur. Seda on rõõm kuulda. Õpetaja Ingrid. No tegelikult minu meelest praegu on hästi oluline see koolikogukonna hoidmine ka, et kuidas kool tunneb ennast ühtsena ja Gustav Adolfi gümnaasiumis töötades, siis me pöörame sellele väga palju tähelepanu. Me oleme loonud virtuaalse õpetajate toa. Me mõtleme juba sellele, kuidas tegeleda ka õpilastega huvitegevuse raames. Mida teeb huvijuht? Meil on disko vahetunnid, järjejutud. Meil on õpetajatele abiks sinte õpilased. Nii et kui õpetaja jääb tehniliselt appi, siis tal on tegelikult parem käsi klassis olemas. Ja ma arvan, et kõik see, mis puudutab nüüd seda õpilaste ringiliikumist linnas ja nii edasi, et see ongi see pikkade selgituste küsimus ja näiteks ka klassijuhataja tund, mis võibolla vanasti kippus olema niimoodi, et 20 minutit uudised ja läheme laiali, siis nüüd just üks õpetaja ütles, et tema 45 minutit venis 8 tunniks, sest õpilastel oli nii palju küsida ja rääkida. Nii et see kooli roll kogukonnas on minu meelest muutunud just palju suuremaks. Et meil on see võimalus, see võime ja ma tahan väga tänada ka lapsevanemaid, kes on nagu tegelikult tohutult toetanud praeguses olukorras kooli. Et kõik need kirjad, mis te saadate, need tohutult innustavad. Et ei julge, et sellele me katsetada, me julgeme eksime teha. Et mina tunnen küll praegu, Eesti kool on nagu selline ühtne süsteem ja kõik on. Tore, õpetaja Marika, kuidas teil on? Kas tuleb nõustada nooriga selles, et kuidas oma vastutust kanda? Raske on ju. Jaa, eks me kindlasti samamoodi rühmaõppe klassijuhatajate kaudu siis kindlasti paneme noortele südamele, et nad ikkagi püsiksid kodus, ei koguneks, aga selle ühtsustunde kohta täpselt samamoodi, et meil on igapäevaselt õpetajate, virtuaalne õpetajate tuba, kus me saame kokku. Samamoodi nagu Ingrid ütles, klassijuhataja tunnid venivad 45 minutist oluliselt pikemaks, sest õpilased tahavad suhelda. Ja sellel nädalal on meil plaanis siis ka virtuaalsed lastevanemate koosolekud õpperühmade kaupa, et kuulata ka kodusid, anda neile nõu, et olla siis rohkem kontaktis, nii et meie küll tunneme, et me oleme praegu väga tihedalt oma õpilaste ja lastevanemate kontaktis ja saame neilt alati ka hästi sellist head tagasisidet ja püüame reageerida siis probleemidele, kui need tekivad. Lapsevanem Triin, kui tuleb olla pidevalt kontaktis kolme lapse õpetajatega ja kõigi sellega, mida lapsed õppivad, et kuidas see välja tuleb, kuidas teie sellega hakkama saate? No, ütlen siis nädapidi, et samm sammu haaval. Loodan, et iga päevaga aina paremini,
aga mul lihtsalt üks mõte, mis teid kuulates praegu tekkis, et selle möödunud 10 päeva jooksul ma olen hästi palju mõelnud sellest, et kool ei ole ainult ju teadmiste edasendmise koht, et kool on ju suuresti sahver. Koht, kui me lapsi saadame, kus nad on hoitud, kus on nende suhted, kus on lisaks õppetööle ka muud sotsiaalsed õpikohad. Et see koht on praegu, see sahverdamise koht on mõnes mõttes ära kukkunud. Ja mul on hästi hea meel, kui paljudes koolides veebipõhine suhtlus toimib ja toimib igapäeva kõne paremini. Sest lisaks sellele, et lastele ei ole täna võib-olla õpetajad klassiruubis, siis tegelikult olen mõned teinud ka ilma ikkagi oma nendest sõpruskonnast ja nendest suhetest. Et selle üleval hoidmine on arvan, hästi, hästi oluline. Ja see on see, mida ma vanemale katsun teha, et õpetajaga suhtlus on üks liin, aga et hoida ka seda suhet, et lapsed saavad oma sõpradega oma suhteid siis interneti vahendusel hoida ja arendada. Meile eraldatud selleks vestluseks pool tundi on läinud linnu tiivul ja mina lapsevanemana võtan siit kaasa selle mõtte eelkõige muidugi, et õpetamise võib endiselt vabalt jätta õpetajatele. Lapsevanemana tuleb teha ikka seda, mida ikka kontrollida, et laps on omapoolse otsa ära teinud ja veel ka selle, et me ei ole jäänud üksi, et me otsime seda üksteise tuge ja seda kogukonna tunnet. Nüüd ka koolist, kõikjalt mujalt, kus me inimestega suhtleme ja minu arvates on see väga tore. Ja tahaks ka omalt poolt öelda, et omalt moodi on see olnud ilus nädal ju ka selleks, et siin räägiti, et kõik on ära näinud kõigi kassid ja ka vanaisad, et nii see tõepoolest on, et tavaliselt töökohtumisel jääb meile täiesti teadmata, kes on see inimene teisel pool lauda inimesena. Aga kui taustal jooksevad aegalt mõned lapsed ja võibolla paistab mõni maal koduseinalt, siis me saame hoopis üksteisele võibolla lähedasemaks ka sellel ajal. Ja nagu ma juba ütlesin, need tehnoloogiad jäävad meiega, see omandatu jääb meiega ka siis, kui see halb on kõik möödas ja päike on taas väljas. Ma lõpetan siin kohal selle vestusringi, täna on kõiki vestlejaid ja siis saan aru, et webinar jätkub kogemuste vahetuse ja tehnoloogia jutuga. Aitäh teile ja ilusat õhtupoolikut ja me saame hakkama. Mul on nii hea meel selle üle. Aitäh! Aitäh, proua president ja aitäh vestlusringis osalejad! Meie liigume edasi ja vaatame, mida 8-aastane Walter ja 9-aastane Emily kodus õppimisest arvavad. Tervis! Mina olen Walter ja ma olen praegu koduõppel. Ma praegu hakkan tegema enda kohustusliku kooli asja täitsme liikumispäevikult. Ja samal ajal siis räägin. No mis see koduõppe on? Koduõppe on see, kui näiteks praegu karantiin, et siis tehakse nagu klassikõnesid, tehakse üle interneti ja siis nagu peab kõike kodus tegema. Kas sulle meeldib niimoodi õppida? Natuke on hea ja natuke ka halb. Et halb asi on see, et nagu tundub, et on nagu rohkem õppida, siis on tunne nagu terve päev õpiksid, kuigi on nagu vaba aega nii palju. Kuidas see õppimine jaotatud on siis? Kuidas sulle tundub, et terve päev õpid? No niimoodi, et hommikul tavaliselt kell 9, siis hommikul lähen üles ja siis söön ja joon ja pesen. Ja siis kell 9 lähen nagu tulen laua taha ja vaatan, mis õpetaja on siis pannud e-kooli või saatnud meili peale töid. Nii? Ja siis hommikud poole ma teen siis nagu neid kooli asju ja siis õhtupoole rohkem teen nagu kodutöid. Et hommiku esimene osa on just kui koolis õppimine ja teine päeva pool on siis kodutööde tegemine. Mm-hmm. Kas sulle meeldib niimoodi? Sobib.
Emili, sa oled nüüd poolteist nädalat kooli asemel kodus õppinud. Kuidas sul läinud on? Minu arust täitsa hästi. Eriti meeldib mulle see, et ma saan kauem magada kui tavalisel koolipäevadel. Milline sinu tavaline koolipäev kodus õppides on? No kõigepealt ma vaatan e-koolist ja e-postis, mis mul õppida on ja koostan siis selle põhjal omale päevaplaani. Ja sealt hakkan järjest tutma ja siis tegema tunni pikkus ja ma saan nüüd natuke rohkem ise otsustada. Ja koolist anti meile kaasa mõned sellised suuremad projektid, mida saab igavahel teha. Näiteks nukuteatri meisterdamine ja esitamine. See mul on juba tehtud. Vahetund on ka minu arust oledamad, sest ma saan teha palju rohkem erinevaid asju. Näiteks käia koeraga uues, sõita tõukerattaga või lugeda. Nüüd on mul lugemiseks ka rohkem aega ja see on minu arust hästi tore. Õnneks ma mõtsin enne kui kooli kinni pandi, ehk siis neljapäeval omale kooli raamatukogus kottitäis raamatuid koju tuua. Aga kas midagi on siin kodus õppides ka, mis ei ole nii hästi? No jaa, näiteks mul on hästi suur igatsus oma sõprade järele, aga nüüd me saame rohkem arvuti ja telefonidel suhelda. Üks tore asja on veel, see on see, et iga õhtu saab vanaema mulle ja muele Skype'i teel unejuttu lugeda. Meie vaatajad ning Facebooki grupis koduõppe tehnoloogia abil avaldasid õpetajad arvamust praeguse distantsi õppe kohta. Vaatame, mida siis inimesed arvanud on. Siin on sellised sõnad nagu pingutus, koostöö, uutmoodi, on ka selline sõna nagu segadus, on ka selline sõna nagu väsinud ja raske, uus, suhtlemine, ärevus, ka vastutus, väga vahva. Me jätkame nüüd siis järgmise osaga. Alustame teise sessiooniga, kuidas edasi? Kooli juhtkonna ja õpetajate tegevusplaanid. Vaatame tulevikku, jagame kogemusi ja parimaid praktikaid koolidele ja õpetajatele. Meil on viis kõnelejat, kes on meiega liitunud. Liina Põld, Haridus- ja Teadusministeeriumi üldharidusosakonna juhataja. Tervist, Liina. Heli Aru-Chabilan, HITSA juhatuse esimees. Tere. Kadri, Järv-Mändoja, psühholoog. Mare Räis, Järveküla kooli direktor. Ja Birgit Lao, Innove juhatuse esimees. Ma annaksin esimesena sõna Haridus- ja Teadusministeeriumi üldharidusosakonna juhatajale Liina Põllule. Kuidas meil koolidel seni läinud on? Millised on Haridus- ja Teadusministeeriumi soovitused ja info koolidele? Aitäh. Ma alustuseks, enne kui ma lähen sisulise info juurde, millised on meie õnnestumised ja mured. Ma ikkagi soovin tänada kõiki. Haridusteadusministeeriumi poolt avaldada tõesti suurt tänu ja tunnustust kõikidele meie õpetajatele, koolidele, haridustehnoloogidele, kellest oli juba esimeses sessioonis juttu, kes on sisuliselt kahe päevaga suutnud mobiliseerida ennast pakkuma tuge kõigile meie õpilastele, loonud erinevaid keskkondi ja võimalusi tõesti selles väga ootamatus olukorras, milleks meil ei olnud aega ette valmistuda põhjalikult ja pikalt. Samuti avaldada toetust lapsevanematele. Teil kindlasti on kodus raske ja keeruline hakkama saada selle olukorraga, aga on hästi hea meel iga päev saada kirju ja telefonikõnesid ja eduelamusi peredelt, et õpitakse koos ja hinnatakse õpetaja ametit veelgi enam. Ja
loomulikult ka need algatused, mis on tulnud kas kodanikeühenduste poolt või ettevõtjate poolt, kes on pakkunud tuge ja pannud oma õla alla, et tõesti igal lapsel oleks kodus arvuti või ka muid platvorme, mis on antud tasuta kasutada meie koolidele. Et suur aitäh kõigile, et kohe selline ühtse kogukonna ja ühtse Eesti tunne on seoses selle esimese pooleteist nädalaga tekkinud. Nüüd aga kui tulla selle juurde, et kuidas meil täna koolidel läheb, et me oleme tõepoolest ministeriumi poolt siis püüdnud seda olukorda natukene kaardistada, oleme suhelnud kõikide omavalitsustega ja püüdnud seda ülevaadet saada ja tagasisidet koolidelt. Kummud on need, et tõesti koha peal püütakse leida kiiresti olukordadele lahendusi. Inimeste muresid võetakse tõsiselt. Omavalitused toetavad koolijuhte, koolijuhid oma õpetajaid. Ja jõutakse tegeleda ka õppenõustamisega, mis võib esmapilgul tunduda, et kogu selline virvar, mis puudutab erinevate keskkondade vahel orienteerumist ja õppetükkide ära tegemist, et võib jääda nagu teisejärguliseks selline nõuandmise õppijale ja õpetajale, ka selle on jõutud tegeleda. Videoteel pakutakse psühholoogi eripedagoogide teenuseid, kõik omavalitsused hoolitsevad selle eest, et pered varustatakse arvutitega, et tõesti tagasisidet on olnud. Me tuleme selle küsimuse juurde tagasi. Ma annaksin vahepeal sõna Hariduse infotehnoloogia sihtasutuse juhatase esimees Heli Aru-Chabilanile. Tere, Heli! Tere kõigile! Millega HITSA praegu käed jalad tööd täis kõige rohkem on? Kuidas on HITSA koole ja õpetajad distantsi õppes seni toetanud? No see esimene 10 päeva on olnud meile ikka päris paras pähkel, aga me saime päris ruttu oma tegevused kõik ilusasti online viia ja tegelikult ma peaks ütlema, et meie vaates on läilikult ikkagi nagu pigem hästi ja ma tahaks nagu just karutada seda, et see, mis on nagu sellel esimesel 10 päeval olnud nagu no, selline märkimisväärne. No, see, et me oleme e-riik ja et meil on palju erinevaid võimalusi seda distantsõppet niimoodi läbi viia, et see on nagu üks asi ja see on väga suur eelis. Aga tegelikult, mida ma tahaksin esile tõsta, on see inimlike suhete tugevus. Et tehnoloogia on tulnud appi, aga need inimesed on need olnud ikkagi, kes on selle suure töö ära teinud, kes on siin nagu haridustehnoloogide liidu näol on aidanud meil teha väga erinevaid veebiseminaare väga kiiresti. Me oleme tegelikult kasutanud ju siin neid aastate jooksul välja nagu kujunenud võrgustikke ja need inimesed on ise olnud väga initsiatiivikad, on loodud ju palju sotsiaalmeedia erinevaid toetusgruppe ka aineõpetajatele, haridusliku erivajadustega laste õpetajatele, et see, kuidas moodi kogu see meie Eesti kooli kogukond on nagu reageerinud selles kriisitingimustes väga kiiresti, et see on täiesti nagu märkimisväärne. Ja mul oli eelmisel nädalal, 3. kriisipäeval oli mul suhtlus Euroopa kolleegidega, et saada aru, mida siis teevad teised riigid. Siis ma pean ütlema seda, et paistab, et 3 meedet läks kõikides riikides nagu kohe töösse. Et üks on see, et teha see digisisu kätte saadavaks. Väga paljud erafirmad on oma platformid avanud praegu kriisiajal tasuta kasutamiseks ja nii ka Eestis. Väga paljud riigid on avanud infoliinid telefonide näol koolide abistamiseks ja on ka siis pakutud praktilisi juhendmaterjale, kuidas selles kriitilises olukorras nagu hakkama saada. Aga Eesti eristus vähemalt sellel esimesel teistest riikidest selle poolest, et võtsime fookusesse lapsevanemad ja nende toetamise ja kindlasti see, et me
suutsime nii kiiresti mobiliseerides pakkuda üle vee praktilisi koolitusi õpetajatele, et nad tegelikult saaksid nagu abi, kuidas moodi siis seda koolielu üle interneti korraldada. Nii et selles mõttes ma pean tõesti ütlema, et see jah, e-riik ja kõik need suured ja olulised otsused, mis on tehtud, on andnud meile teatud konkurentsieelise, aga see inimlik koostöö, üksteise abistamine ja toetamine on täiesti nagu erakordne ja ma väga tahaksin tõesti esile tõsta meie haridustehnoloogia, kes on teinud väga palju tööd. Kui me nüüd HITSA asjadest räägime, siis ja ka tuleviku vaatavalt, et, noh, et mida me nagu koolidele pakkume sellepärast, et see kriisiaeg võib tõepoolest kujuneda võib-olla pikemaks kui alguses arvati koolides, siis praktiselt kohe, kui eriolukorra otsus välja tuli, me lõime sellise keskse beebi platformi, kus kohast siis on võimalik saada praktilist abi selle koolielu korraldamiseks, kus on koondatakse korduma kippuvaid küsimusi, kus on siis ülevaated erinevatest õppekeskkondadest ja materjalidest, kus on siis võimalik koolitusi endale leida, kus jagatakse kogemusi ja nõuandeid ja mida ma tahaksin siin nagu ka võibolla veel eriti rõhutada on see haridustehnoloogia infoliin, mille me oleme ka töösse pannud siis enne kõike nendele koolidele, kellel endal haridustehnoloogia ei ole. Ja võibolla siis selles uues kriisiolukorras on natukene nagu olnud probleeme, millised samme, millises järjekorras astuda, et palun võtke koolijuhid, õppealajuhatajad nendes koolides, kus haridustehnoloogi ei ole, võtke HITSAga ühendust ja haridustehnoloogid tulevad teile appi ja annavad teile praktilist nõu, kuidas siis praeguses olukorras kõige nagu tõhusamalt käituda. Ja kena on muidugi see, et ka meie tehnilisem pool infosüsteemide nii-öelda tiim on väga kiiresti ka saanud koolidele abi pakkuda. Meie Moodle teenus on väga hästi läinud nii-öelda kaubaks koolide hulgas. Meil on väga palju uusi kliente tekkinud. E-koolikotis on gümnaasiumi astmes õppematerjalide kasutus on oluliselt tõusnud. Praegu oleme nende koormustega ka hästi hakkama saanud ja suutnud nagu kasutajatele jätkuvalt nagu teenust pakkuda. Heli, mul on üks küsimus korraks siia vahele, et su eelmise jutupunkti juurde tagasi tulla. Meil on mitmel korral Liidas küsitud, mida teha, kui koolis ei ole haridustehnoloogi. Kes aitaks õpetajaid? Siit sinu jutust kuulsime, et teil on avatud haridustehnoloogia infoliin. HITSA kodulehelt leiab ka selle kohta infot või mida tuleks teha? Ja just nimelt selle samas kesksel kodulehel, kuhu hitsa.ee, kuhu siis need korduma kippuvad küsimused on nagu grupeeritud kenasti, siis seal saab ka täpsemalt selle infoliini kohta teada. Ja tõesti palun helist, meil on kokkulepped haridustehnoloogidega olemas ja teile tullaks appi. Aga kena. Suur tänu. Tahaksid sa veel midagi lõpetuseks öelda? Kui ma nüüd siit meie seda esimest 10 päeva kuidagi väga kokkuvõtlikult kokku, siis väga paljusid selliseid praktilisi asju juba oli tegelikult esimeses presidendi poolt juhitud vestlusringis mainitud, et tehkem koostööd ja püükem leida ka sellise tasakaalu digitaalse ja ekraanivaba õppe vahel. Aga üks selline väga praktiline asi, mis ma arvan, on nendel eesseisvatel nädalatel ülitähtises, on see koostöö kooli sees ja koostöö kooli ja kodu vahel. Et koolijuhi roll on ülitähtis ja võibolla see nii-öelda sotsiaalmeedias vastu peegeldunud lastevanemate selline emotsioon annaks nagu põhjust ka siis soovitada koolisuunal, et mõelge oma suhtluskanalid läbi, et vältige kanalite paljusust ja tehkem seda nagu kõigile natukene nagu lihtsamaks. Et praegu on see aeg, kus tuleks enne kõike kasutada selliseid turvalisi ja kindlaid tööriistu. Kui te olete tublid digikasutajad, siis loomulikult julgege kasutada ka uusi asju, aga tehke algust nendega, mis kindlasti töötavad.
Anname siin vahepeal sõna Kadrile. Kadri, sina oled psühholoog. Kuidas me kõik teineteist rohkem toetada saaksime? Peame me seda tegema? Kuidas keerulises olukorras ennast hoida ja hakkama saada? Kõige olulisem selles olukorras on kindlasti iseenda vajaduste eest seista, neid mitte ära unustada. Eriti minu praegu viimased siin 2 nädalat tööd on olnud hästi pingelised. Inimesed on väga ärevad, murelikud, on suur koormus. Et siis kõik see algab ikka lapsevanematel ja ka õpetajatel enda tassi täitmisest ja sellest, et iseendal on vajadused rahuldatud. Et see on kohe absoluutne selline, mis võiks olla kõigil meeles. Ja siis ma jaksan hoolitseda tassi, oma laste tasside eest. Kindlasti peale enda on veel vajalik hoolitseda oma partneri eest, kuidas tema läheb temaga rääkida. Et siis me koos jaksame teha lastega neid kodutöid ja olla kodus treeneri eest ja kõike seda muud, mis vaja on. Et see on mind kõige olulisem. Aga kuidas vajadusi võib-olla üldse nagu... Kas vajadust on jõuda, tavaliselt on tugevad tunded, mis on nende vajaduste peal. Et kui ma tunnen ennast ärritatuna, see lapsed käivad sisse välja, ma tunnen, et ma tulevik tegi pinge, siis tasub sellest rääkida. Tasub rääkida lähedasele. Minul aitab nagu väga hästi ka see, kui ma sõnastan enda jaoks. Jah, nüüd on see, kus nad jälle sammukesed tulevad minu ukse juurde ja ma pean jälle oma tegevuse katkestama. Ma korraks peatun... nimetan enda jaoks selle tunde, siis ma räägin lapsega, kuulan ta ära, ma ei pea tema peale pahan olema või tema peale ärrituma. Aga noh, ma saan aru, et siis mul on vajadus kehtestada neile ka võib-olla selgemaid piire, päevarutiini selgemaks ajada ja tegeleda just sellega, mis on minu vaatepunktist nagu ka oluline. Ja siis ma jaksan kuulata ka lapsi. Aga mida teha sel juhul, kui õpilane ei osale õppeprotsessis? Seletades tal on mugav koolis käia, aga mitte kõike iseseisvalt teha. See on küll keeruline väljakutse lapsevanemale. Aga mina lapsevanemana võtaksin ühendust õpetajaga. Räägiksin tugispetsialistidega. Ma jätaks ennast selles kodusüsteemis üksi, et kindlasti tuleks nõu küsida väljaspoolt. See annab endale vanemana, mulle annab see jõudu, et kui ma olen kellegi rääkinud, keegi on mu ära kuulanud, võib-olla mõned näpunäited saanud. Ja siis nüüd on ka minu mõelest väga see aeg, kus ikkagi vanemate oskus ja võimekus kehtestada ennast, kehtestada piire ja samal ajal olla lapse suhtes toetav on kulla väärtusega, et tegelikult võib ka võtta koolipsioloogi ühendust, pidada nõu, kuidas neid piire sead, kuidas last motiveerida, ära kuulata, kui tal on vastupanu. Et ikkagi suhelda, küsida abi. Algklassid on võib-olla kõige keerulisem. Kuidas motiveerida näiteks esimese teise klassi õpilasi õppima? Ja üks minu lastest on teises klassis. Temal oli alguses väga keeruline aru saada, mis üldse toimub. Ma pidin kasutama väga palju aktiivset kuulamist, et tema ärevusega maha saada, mis tähendas, et mina pidin ise olema rahulik ja võtma seda kui üsna loomuliku asja, et loomulikult ta on aru saamatu endal. Ja siis me tegime samamoodi, nagu need lapsed toredasti rääkisid, et päevakava vaatasime läbi, mis ta järjestasime õppimise, kust vaatab, mida teeb, kirjutasime välja mõned kellaajad, millal ta lõpetajaga kohtumine on. Et... Ja siis ta sai kuidagi nagu selle positiivse tunde kätte, et see ei nagu hakkas minema. Ja nüüd ma vaatan, et see teine nädal omikud lähevad järjest sujuvamalt, et ta juba ise teeb seda päevaplaani, vaatab, mis tal teha on, ajab näpuga järge. Ja kui on nüüd see ka, et laps, no see eriti see teise klassi laps tuli küsima, emme, mis see on, isi, vaatama tegin ära. Et siis me suunasime neid päris palju küsima enne klassikaaslastelt ja õpetajatelt kõige esimesena, et kui ta aru ei saa mingist ülesandest. Ja siis vaatasime pärast ka koos. Et ta nagu väga kiiresti sai kätte selle, et suhelda oma õpetajaga, suhelda klassikaaslastega ja need, kuidas siis seda teha tehniliselt, see oli tal ka juba täitsa selge, et nii oli lihtsam. No viimane küsimus väga lühidelt. Mis soovituse sa suurperedele annaksid? Suurperedelega see sama soovitus, et need, kes on seal peres vanemad, lapsevanemad, pealikud, siis nende tassid kindlasti tuleb vaadata, mis võimalused on, et enda soolitseda puhata rohkem,
ja siis see ikkagi teise vanemaga jagada neid vastutusi, milliste lastega keegi, mida teeb, õpib. Kommunikatsioon on väga tähtis. Ja kindlasti mõelda ka see, mis on tähtis, et kui kõik õppetukid ei saa täna tehtud ja seda liiga palju, rääkige õpetajatega, rääkige, öelge, et on raske, keeruline. Et seda muret tuleb jagada. Et praegu on kõigil keeruline ja koos saame sellest üle. Suur tänu, Kadri. Liina, kas meil on ühendus taastunud ja sa oled uuesti meiega? Kuuletse mind. Mina olen olemas. Väga hea. Eestis on praegu väga suur interneti kasutus ja takistusi tuleb ette. Sellest ei ole midagi. Kas sa võiksid palun oma viimast mõtet korrata ja liigume vestlusega sealt edasi? Jaa, et nii nagu siin psühholoogilt kenasti kuulsime, et need mured, mis meieni jõudsid, et ma vist rõõme jõudsin teiega jagada, mis on omavalitsuste kaudu koolidelt kokku kogutud infopõhjal meieni jõudnud ja ka meie poole väga palju pöörduvad otse nii lapsevanemad, koolid, õpetajad, et meil on avatud ka samamoodi kriisiinfo telefonid ja meilid ja ka sotsiaalmeedias teeme sellist korrapärast nii-öelda ülevaadet koostame enda jaoks ka, et mis on need probleemid, millega ministeriumi tasandilt saame appi tulla. Aga et nende murede juures jah, vist internet katkes, et just see õpilaste õppekoormusega seotud teemad, et mis on siis meiepoolne soovitus olnud ka esimesel kahel nädalal õpetajatel mitte numbrilisi hindeid panna, mitte nii palju suuremahulisi kontrolltöid ja hindamisi teha, et anda aega kohaneda nii endale, õpilastele, vanematele, peredele ja siis ka hariduslike erivajadustega seotud õpilastega mured on meieni jõudnud ja nendega ka tõepoolest püüame lahendusi leida. Ja ootused ka ministeriumile on meil teada, et siis esimesed kaks võib-olla kõige pakilisemat ja põletavamat muret olidki seotud nii eksamitega kui ka siis kooli vaheaegadega, et oodatakse siis kiireid vastuseid meilt ja ettepanek, et võiks olla ka siis selline võib-olla keskne nõuandeliin õpetajatele, et lisaks siis oma koolijuhtkonnaga nõupidamisele saaks õpetaja võib-olla sellist neutraalset nõu küsida, et kui ei taha võib-olla ka niimoodi oma muredega siis otse võib-olla juhtkonna või oma koolitasandil välja tulla ja need küsimused on tõesti, et nii nagu see kriis tootamatult, et on ka nende küsimustega tegelemiseks, ei ole meil olnud ülemäära aega, et seda põhjalikult ja ettevalmistada, aga kõik mured, mis on, nendega me tegeleme ja ei jäta kedagi üksi. No märtsikuu on üsna peagi läbi. Kas võiks näiteks aprilli kooli vahe ja järgmisele nädalale tõsta? Õpetajad jõuaksid arutada ja mõelda, kuidas edasi minna, nii et vanem ei peaks ise õpetama. Jaa, seda küsimust on tulnud meile ka otse ja tuleb ka praegu, siis ma saan aru küsijalt, et hetkel ei ole plaani kooli vaheaegu nihutada, kuna meil õppe toimub, ma julgen öelda üldistatult täitsa kenasti, nii nagu eile ka suud puhtaks saates kenasti üks laps ütles, et noh, nelja võib-olla kolme paneks küll ära, et tegelikult me kõik õpime selle käigus ja praegu nüüd, kui me oleme just saavutamas sellist nii-öelda mõningastki korrapärasust ja stabiilsust ja nii nagu ka peredelt tuleb seda tagasi sidet, et tehakse nii-öelda päevaplaane ja pannakse väga täpselt kirja kõik, mida ja mis ajal teha ja nii edasi, et see kuidagi distsiplineerib, et nii samamoodi me ei hakka praegu seda vaheaega nihutama, et meil on kõigil õigustatud ootus välja teenitud puhke vaheajale, kui me oleme oma distantsõppega jõudnud sinna maani, et meie vaheaeg on korraliselt tulemas. Küll aga jah, eriolukorraga seotult tuleb täiendav info, mis puudutab eksameid. Suur tänu, Liina. Meiega on ühinenud Järveküla kooli direktor Mare Räis. Mare, kuidas Järveküla koolipere elab? Järveküla koolis on valmis järgmise kahe kuu tegevusplaan vististi. Millised on seal olulisemad teemad ja millele koolis peaks siis edaspidi mõtlema? Jaa, tõepoolest, kui me räägime sellest, et mis asi üldse on see hetk, kus me viibime, siis see on kriis.
normaalse inimese reaktsioon ebanormaalses olukorras. Ja kui me lähtume ainult mõistest kriis, hädaolukord või midagi muud taolist, siis me ei ole väga pikalt ette vaatavad. Me nimetame tõesti oma mõtteid pigem tegevuskavaks ja me peame arvestama sellega, et elu on nii lühikeses keskikas kui pikas perspektiivis ja seda ka koolielu. Sest kui me täna vaatame, millega kool peab toimetama, siis see ei ole ainult õppimine. Tegelikult on koolijuhi laual ju samamoodi haldusküsimus, et see maja on seal üksi või ei ole üksi. See kokate personal, kes oli kogu aeg kooliperet toitmas, tahab midagi teha. Meil on samaaegselt toimuvas üsna paljud tavaprotsessid, mida ei saa lihtsalt kuhugi ootele panna. Me otsime täna õpetajaid. Ja ma võin ju eeldada, et need muusikud, kes on hetkel saanud aru, et ebakindel on ikka see priileiva põli selles mõttes, et ise valin, mida teen ja millal teen. Et ehk on turvaline tulla täna koolitööle ja nii nagu paljud treenerid käivad koolis tund andmas kõigepealt ja pärast teevad trenne, et tulevad ka muusikõpetajad seekord meile just nimelt nende muusikute hulgast, kes õhtuti käivad kontserte andmas, aga leiavad, et oma tegevust võiks ka koolis tutvustada. Nii et seetõttu siis tuleb tegeleda ka kõigi nende teemadega, kuidas kooli vastuvõttu korraldatakse ja strateegilised siit peavad kindlasti silme ees olema. Samas peamine on ikkagi õppimine ja nüüd vaadates siis läbi oma õppeaasta eesmärgid ja igasugused teemad, mis on seotud arengukavaga, tuleks mõtestada seda, mis meil tänasest päevast kaasa on võtta. Ehk kui me kooli luues mõtlesime digi- ja tehnoloogia kesksusele, meie kooli puhul ka sellele, mis moodi me teadust populariseerime, siis on hirmus kena täna mõelda, et see kõik saab tegelikult tugevdatud. Sest hästi hea on ju mõelda, et teadus annab meile lahenduse. Teadusel on olemas need tööviisid ja võtted, kuidas selle jõuda. Aga lähematest asjadest siis. Kutsuse võlu hakkab kaduma. Ja see on kindlasti teema, millega tuleb tegeleda. Me oleme õpetajatele toonud nõustamise ja iga nädal hakkavad toimuma koolitused. Sest ainult siis, kui me teame, mis moodi me ise ennast selles kriisis tunneme, käitume, oskame me mõista seda, mis toimub teistega, oskame hoida ja luua suhteid ja aru saama, mis aitavad edasi. Ehk see ülekoormatus tuleb sellest. Klassijuhatajate infominutid annavad väga palju teadmist, mida koolis teistmoodi teha. Ja kui õpetaja pani kohe algul kõik tuled ja viled peale, siis täna tuleb mõelda, kuidas ratsionaalselt jagada seda pikka perspektiivi ja vahetada metoodikaid, vahetada oma erinevaid keskkondi selleks, et oleks uutsust, oleks mingit põnevust tundidas, lõimida, minna otsesuhtlusele. Kindlasti on oluline lisaressurssid otsimine. Kõik on olulised. Ehk kriisis, kui tuleb välja inimeste ebakindlus, siis teiste inimeste töö hindamisele tekivad kõrgendatud ootused. Keegi peaks meie eest olukorda lahendama. Keegi peab olema süüdi. Mingid korraldused on kehvad. Et siin me saame kõik koos olla see ühine klassi või õpetajate toa mõte on kohutavalt oluline, et inimesed oleksid kaasas nende protsesside juures, kuidas korraldused tekivad. Nüüd kindlasti tuleb aidata reel küsida kõigil. Mare, aga head uudised enne kõike. Ja? Aga mida teha, kui koolijuht ei abista õpetajaid? Kuidas saab koolijuht õpetajate motivatsiooni hoida? Koolijuht saab abistada väga lihtsalt. See sama head uudised enne kõike. Ehk ühel mul slaidil on tigu. Ja see tigu on meie Aafrika tigu Joosep, kellest saab teha uudise ja rääkida sellest, et Joosepil läheb ka täna hästi. Õpetaja saab võtta koolijuhil natist kinni ja rääkida, et teeme stiili nädala, sest see oli meil kavas huvitegevuse raames. Pane selga 70. aastate pluus, mul on selline praegu seljas, teendast pilt ole koos muu. On siin mõni selline kokkuvõttev soovitus teistele koolijuhtidele. Kõige olulisem, mis on kõige olulisem? Võtame kokku teema. See tänane õppimine tuleb tegelikult koheselt panna tallele, mis on hästi, mis on halvasti, mis toimib uued keskkonnad. Ehk et õppimine tõepoolest ei ole enam see sama, mis oli kunagi. Muutused aine kavadesse, õppimise eesmärgistamisesse, hindamisse tulevad selle töö reflekteerimisest, mida me praegu teeme. Et hästi oluline on mitte jääda ootama seda hetke, et küll kunagi on aega. Ei, nüüd ja kohe. Salvesta, mõtle, reflekteeri, otsusta. Suur tänu, Mare. Birgit, Innove juhatuse esimehena,
küsimus. Uus olukord ei pruugi jääda lühiajaliseks. Sellega kohanemiseks vajab tugega tegelikult ju õpetaja, sellest me oleme siin ka täna rääkinud. Millised oleksid soovitused õpetajatele, mida lähinädalatel siis tuleks arvestada ja rakendada? No, kindlasti esimesed soovitused tulevad sealt, kus meile info tuleb kokku läbi Innove rajalide keskuste. Et aga kuidas siis saada hakkama selle olukorraga, kus kooliruum, klassiruum on äkki potsatanud koju ja seda üsna äkitult. Me teame, siin ka Mare ja eelmises sessioonis Ingrid ja Marika väga kenasti ütlesid, et õppe tuleb siiski jätta õpetaja teha. Aga tihti see ei ole nii lihtne. Eriti kui me räägime algkooli klassidest, ütleme 1-6, siis on meil ju koolipingis need õpilased, kes alles õpivad ennast juhtima, kes alles õpivad nende paljude e-vahenditega toime tulema, et see ei pruugi nii lihtne olla, et nende õpilaste puhul, kes on juba 9. kuulsime valmistuvad eksamiteks, suudavad ise väga hästi hakkama saada, on see üsna loomulik. Aga mida me saame õpetajatele ka öelda ja mis on siit ka läbi kustunud, on see, et me tõesti ei tea, kui kaua see olukord kehtib. Aga me teame, millal tegelikult peaks lõppama õppetöö koolis. Ja me võiks võtta selle sihi, et me mõtleme korra läbi, mida peab õpilane selle kooliaasta lõpuks kindlasti teadma. Mis on see, mis on hetkel veel puudu ja millele võiks keskenduda. Ja ülejäänu osas me võiksime võtta sihi kordamisele. Kordamine on selline vana hea kuldreegel, mis võimaldab ka õpilasel saada sellist positiivset elamust, sest ta juba teab need ülesanded või vähemalt suures osas peab teadma. Ta saab ise natukene hakkama rohkem, siis ei pea teda vanem kogu aeg kõrvalt toetama, ka vanem saab natuke puhata. Ja iseseisev õppimine ja enda aja planeerimine ongi kõige lihtsam. Mida võiks võib-olla ka õpetada mõelda ja mida on ka siin välja toodud, ka proua presidenti väga kenasti välja, et see on üks suur kodaniku pädevuse ja ka teiste pädevuste õppetund. Me ei saa ilmselt aina anda edasi väga spetsiifiliselt tuginudes ainult uuele ja paludes õpilastel, eriti algklassi õpilastel, igapäevaselt võtta läbi uus teema, aga me saame kindlasti koostöös teiste aineõpetajatega tuua välja need üldpädevused, mis on ka õpilasele õppes olulised. Ja tehnoloogia pädevus on meil kindlasti praegu kõige tugevamad. Aga näiteks kultuuripädevus, väärtuspädevus, suhtluspädevus, enesemääratuspädevus. Et need on need, millist ühis osa võiks ainetas hetkel otsida. Birgit, tsükli õppe ja rühmatööd on läbi käinud. Ja ma võtaks selle küsimuse, kui oli. Ei, räägi mõte lõpuni. Et on siin veel sellised näpunäiteid, et teha tsükli õpet eriti, mis on algklassi laste puhul väga oluline, et tagada see sotsiaalne keskkond, sotsiaalne läbikäimine, mis oli koolis väga intensiivne. Et ka algklassi laps oskab väga hästi teha rühmatööd. Andke ainult üles, et te näete, kui palju vahvaid loovaid lahendusi tuleb. Et selles mõttes õpetajad katsetali. Kriisis tulevad väga loovad lahendused. Eriti lastel, kellel suhtluspädevus on natukene vähe koormatud. Aga mida teha, kui õpilased ja lapsevanemad kurdavad, et osades ainetes antakse nii tunnitööd kui ka kodutööd lisaks? Et koormus on väga suur. No, see võlu vits on siin ikkagi anda õpetajale vahetult tagasisidet. Kui õpilane julges teha, ehk siis ta ei saa selle kodutööga 100% hakkama, midagi jääb pooleli või ta isegi ei suuda alustada selle kodutööga, siis peaks olema see lapsevanem see, kes võtab pohja enda kätte ja annab õpetajale tagasisidet. Siin on võib-olla mõistlik teha ka õpetajatel üks klassijuhataja tund vanematega kord nädalas ja küsida, kuidas on läinud, kuidas ma toetan, sest mis siin salata see laps, kes vajas individuaalsemat lähenemist, natuke teistmoodi tuge kooli õppes, klassi õppes, vajab seda kindlasti ka kodu õppes. Me ei saa seda kõrvale jätta ja me ei saa seda eirata. Kui õpilasi mõnel puhul ei hinnata, siis kuidas trimestri lõpus hinne panna? Need on hinnatud 2 semestrit juba.
ja selles mõttes hindamine ei pea olema ainult numbriline. Et hindamine on väga positiivne ka see, kui öeldakse, et sa oled peaaegu sellega hakkama saanud, pinguta natukene veel, sa oled õigel teel, jätka samas vaimus. See võib olla ka tegelikult jah, motiveeriv. Hinded saab välja panna tegelikult ka kahe semestri koha, tulemuse kohaselt. Ma tuleks, siin mätta ei jää. Suur tänu, Birgit. Ma tuleksin, Mare, sinu juurde küsimusega tagasi. Me räägime praegu palju sellest, kuidas toime tulla, kuid me peaks praeguses olukorras, kuid kas me peaks mõtlema ka sellele, mida teha siis, kui uuesti kooli tullakse? Päris kindlasti me oleme mõelnud sellele, et esimene koolipäev peaks algama tordi söömisega ja klassijuhataja tunniga ja teineteisest rõõmu tundmisega. Ja mul on juba kokku pandud list lauludest, mis hakkavad vahetundides kõlama. Teine asi, mida me peame tegema, me peame tõesti vaatama, kus maal me oma õppimisega oleme. Ehk ma väga pooldan arro lähenemist. Süvitse õppimise koha pealt me peame selgeks tegema, kus me oleme ülelibisenud ja kus me oleme siis jõudnud selleni, et see teadmine on meis kinnistunud. No mina omalt poolt tänan kõiki esineed oma mõtteid ja kogemusi jagamast. Heli, kuidas Hariduse infotehnoloogia sihtasutuse poolt selle seminari kokku võtaksid? Ma võibolla alustaks nende presidendi sõnadega, et meil on olnud päris pikalt ettevalmistusaega. Et see oli aastal 1996, kui Lennart Meri alustas tiigriüpet. Aga tiigriüpet ei ole mitte kunagi mõeldud Eestis teha nii, et kool, tavapärane kool on kinni ja kõike tuleb teha kodust üle interneti. Et selles mõttes on see suur sotsiaalne eksperiment ja kindlasti me tuleme sellest kogemusest tugevamana välja, targemana välja, võtkem seda kui suurt võimalust. Ärge meeld. Ja ma usun, et selles tänases arutelus oli ka see väga tugev sõnum lastevanematele, et jätke siis see õpetamine ikkagi õpetajatele ja teie toetage oma lapsi, nii nagu ta enne tegite. Ja loodame, et seda koostöö valmidust ja paindlikust ja üksteisega arvestamist jätkub meile kõigile veel päris mitmeks nädalaks, kes teab, kui pikaks see periood tegelikult kujuneda võib. Aitäh teile kõigile ja jaksu edasiseks! Koostöö, innustamine, üksteise märkamine, oleme üksteise jaoks olemas. Võibolla nende sõnadega oleks hea seminar kokku võtta. Aitäh Heli ja aitäh kõikidele teistele osalejatele. Kuna kõikidele küsimustele me ei jõudnud täna vastata, siis HITSA teeb nendest kokkuvõtte ja koos teiste partneritega püüakse need vastused anda edaspidi teieni. Tänane veebiseminar tehakse ka HITSA kanalites pealtselt järelvaadatavaks. Head vaatajad ja ka kallid vestluspartnerid, ma tänan teid. Olge terved. Kõike head.